ei tea, kas siin on väga sõdavad mõtet selle. Me just oleme niimoodi riidesse panemas. No võitse seda on. Ei, ei, siin oma on ikka siin. Ja vaata, kui isakad. Siin üks on koos. Jah. Milline publik siin Lihulas on? Nii palju kui mina olen siin käinud, on alati olnud väga suurepärane publik ja väga naeruhimuline publik, nii vanalinnastuudio aegadest kui hiljem, kui möödateatriga käies. Kui on laval tuntud näod ja head tegijad, siis piisab ka ühest näpu nipsust ja publik on vahetult teie haardes. Mis nipid teil on? Oi, no kes neid nippe nüüd ette teab, öeldagi ja kas ma kõiki saladusi saangi ära reeta, aga ma arvan niimoodi, et see meie kooslus selle tüki puhul mängib kõige rohkem. Et kui te meid vaatate Annega siin kahekesi, siis lihtsalt me mõjuma sellise koomilise ja toreda paarina ja see mängibki siin seda põhilist rolli. Kuidas Pille teile laval mõjub, kui te istute vastamisi ja olete me rollisi ka sees, aga kas vahest tuleb selline tahtmatu naeratus näole? On olnud ikki. Eriti kui me mõnes kohas improviseerime, siis on päris naljakas mõnikus. Kuidas üldse rahvas võtab vastu estraadi etendust, komöödiat, sellist natuke nihkes nalja? Väga hästi. Selle järgi on tegelikult väga suur vajadus, sest kui me iga päev elame oma murede ja probleemide sees, ja pehmelt öeldes jamade sees, siis nagu no, vastukajana on meieni jõudnud see, et vaat see tund ja 15 minutit, mis see tükk kestis, viis meid argi muredes teemale. No, me saime lihtsalt nalja, me saime ise enda üle naerda, me saime natuke teie üle naerda ja meil on lihtsalt super hea meel, et saab natukeseks sellest argi elust teemale. Kuidas te hindad, kas vaatajad naeravad õige koha peal? Vaataja on väga tark. Ja tema nokib selle naljakoha alati väga hästi välja, nii et seda arvat, et keegi väga vale koha peal naerab. Et on muidugi publikuid, kes naerab, no on saale, kes naerab tõesti iga nalja peale, on natuke niisugune reserveerituvad publikud, kes on natuke tagasi hoidlikum. Aga noh, ütleme, stampnaljad ikkagi löövad igal pool. Ja. Tullakse lavale, tuuakse lilli, aga on teil meeles mõni üllatav kingitus või üllatav meetod, kuidas teid on tänatud? Selle etendusega on ikka lilled põhiliselt olnud, aga kuna ma käin ka niimoodi, noh, ütleme siis parodistina esinemas, eks ole palju, siis mul on saadetud mõnusaid pehmeid mängukarukesi, aga on saadetud ka üks karp näiteks soojepirukaid ja sokke. Olen saanud paari sokke häädemeestel. Üks vanaproua tuli lavale, tuli ilusse sokkipaariga, ütles, et ette ja jalad ei külmetaks. No, sokid siia maani alles kannan neid vea meelega. Inimene mõtles näitleja peale, noh. Kaasa võtke positiivne ja hea tuju. Et, ja kui see hea tuju, ütleme, et ta veel ei ole tulnud ja natuke vingus näoga, siis ma usun, et peale etendust on hea tuju juba tagasi. Mis see kiri on siis juba? Tõuske püsti. Äkki te istusite sellele otsa. Sest nüüd juhul, kui te sellele otsa istusite, siis ei pruugi seda sealt enam leida. Kas te oleksite nii kena ja vaataksite palun, ega mulle ei jäänud midagi hammaste peale? Võimsad ja emad pärit. Ma tunnen teie südamest ka. See on ikka rõppvõdamine, et ema hambad teie suu ära. Üks te pidi võt selle kõrvarõnga tõksu taas kinni jäänud. Ja võt see matsiski hinge, see tõrta. Ma ei olnud viisiga, ma olisin viikliga. Punase Audi A6-ega! Ja rebne Audi A6-ega. Kui mii!
millise? Kui millise, kui millise? Sellise Arnold Schwarzeneggeri näoga. Mis sa Arnoldi? Mis Schwarzeneggeri? Igatahes ta mulle mitu korda igavest armastust vändunud. Mida? Vandunud, seda ma tean, et ta vandunud. Aga et nüüd on... Missugune kuivik. Sa süüa teed tale üldse või? Supid, salatid, prae, magus, kõik ma panin ühte patta. Aga mis sellest kasu oli? Ta läks hommikul vara, õhtul tuli hilja. Kulgi lõigud risti silmade peal. Tomat käib suhu. Ja siis ma laman. Niimoodi lamandun 15 minutit. Tiivani peale magama. Endal on järgi. Juba, ma võin sulle veel ühe loo rääkida. Tere, kuidas etendus meeldis? Ei, meeldis, väga, väga tore oli, sai naerda üle hulga ajaga. No tema on nii mitmekesine, tal on neid erinevaid, laulab ja neid osasid oskab, ta mängib kõik osad välja. Ta on ammu juba silma hakanud, tore näitleja ja tore laulja ja õppejõud veel ja mis ta kõik on väga mitmekülgne. Anne. Ja kuidas täna on etendus meeldis? No täitsa üheks õhtuks tore naeru koht. Ma olen näinud teda ainult Anne Peskilt tegemas ja mulle väga meeldis. Nii, aitäh teile. Malle, aitäh. Väga, väga hästi paloteerib. Anne Peskit tegi üks kord. No naer majab küll. Mina Ott olen. Pille Pürk on tuntud kui parodist ja muidu väga hea jäljendaja. Kuidas ta selles etenduses mõjus? No suurepäraselt, ega siis ta on ju ka kõige haritum teatrinäitleja meil, nii et ta mängib oma asja osa väga hästi ja Anne Paloveriga koos on nad hea tandem. Lihula rahvas üldse hindab huumorit? No loomulikult jaa, me oleme väga nalja lembelised. No ega meile praegusel niisugusel keerulisel ja võibolla raskel ajal, eks rahvas ikka tahab sirkust ja leiba, et ega siis Vanalinna stuudio ja komöödiateater ja ka Rakvere oma naljakate ja lubusate tükkidega, et rahvas käib ja seda on ainult tore näha. Tiina.